Ges di negas do'n gofyn i neud y gig Gwyl Gobaith 'ma, a o'n i fatha, wir? Be na ni, na ni neud o ta be? Mae un peth di mynd i llall a da ni'n ymarfer, yn ffilmio. Sylwi wan, faint o lwcus oedden ni ar y pryd, ar y pryd bod oedden ni'n cael neud y holl bethau yna. A wan, achos bod ni wedi cael plant a mae Tess yn gweithio ffwrdd a felly, bod faint o cool os fo i gael job fel hyn bob diwrnod. Trwy'r amser. Trwy'r amser. Just neud hyn trwy'r amser. Sydd yn off. Da ni'n mynd dros fake, dantity fake. Efo banana. Efo banana. A hairbrush. Da ni'n mynd A gynnu ni hair extensions sy'n dangos hwnna'n di front stage. Ie. A wedyn da ni wedi mynd dros fo, ond yn heels. Yn heels. Ond da ni'n neud bach o mistake, so da ni jyst eisiau cadw fo'n slick a tight efo'i gilydd. Achos bod yna gymaint o amser bod ers dyn ni'n neud pethau, ma' Rob yn trio ffeindio'r holl caneuon da ni'n isio. Da ni'n dibynnu arno fo. Da ni'n dibynnu arno fo i ffeindio nhw. Ie. Dwi'n meddwl bod ni jyst dod yn ôl ti hefyd. Ie. Dibynnu fel, dibynnu ddim. Ond dwi'n cofio cofio'r un. Geiriau.